A partir de este momento, LB80 Canal 10. Ha nacido el color en la Argentina. Canal 10 de Córdoba se regocija. Hola, ¿cómo les va? Bienvenidos a los 60 del 10. Hoy vamos a repasar un tema muy importante que pasó justamente aquí en nuestra sociedad. Una tragedia, algunos dicen tragedia, nosotros preferimos no decirlo. ¿Saben por qué? Porque esto ocurre cuando realmente se puede prever. Y realmente esto que pasó en el año 2006 con una ambulancia del 107 se hubiera podido prever. Entonces no es una tragedia, es como una suma de errores que provocaron la muerte de 4 personas. Hoy vamos a estar viendo entonces lo que ocurrió con la ambulancia del 107. Pero mientras tanto, ¿qué le parece si comenzamos con los 60 del 10 de esta manera? Y así comenzamos con todo el ritmo de Giancarlos ahí en Telemanía. ¿Cómo estás, Jorge Zapata? Bien, muy bien, Moni. Efectivamente, creo que Giancarlo le debe el 90% de su carrera a Canal 10. Ah, no me digas. Sí, en esa época prácticamente el nacimiento artístico de Giancarlo se hizo a través de la pantalla de Canal 10, en los diferentes programas, La Pachanga, Telemanía, en fin. En todos los programas que emitía Canal 10. No había otro lugar donde Giancarlo podía lanzarse. ¿Por qué? ¿No? ¿Qué pasaba? No, simplemente... Era como cuando no, vos decías... sí, simplemente como ya tantas veces lo dijimos, sí. La historia de Córdoba está muy vinculada a Canal 10 porque había, digamos, un criterio de que las distintas expresiones culturales, musicales, deportivas, tuvieran cabida en Canal 10. No era solo una cuestión de llenar espacios, armar programaciones o programaciones o espacios vendidos, sino había realmente una necesidad del canal de que en esta pantalla tuvieran expresiones todas las diversidades artísticas de Córdoba, entre ellas el cuarteto. Y Giancarlo le debe, como te digo, el 90% de su carrera a la pantalla de Canal 10. Hoy muchos cuarteteros se olvidan de eso. Ah, sí. Es un lamentable olvido, y tal pero... vez lo que pasa es que ahora todos los canales han abierto a lo popular, al cuarteto, pero sí, antes no era pero la gratitud no se debe perder. Yo sí, yo soy la convencida de eso, sin duda. Bueno, ¿qué te parece si vamos hablando de Telemanías, no? Hacemos un repaso de la historia, los 25 años, ¿querés? Sí, Telemanía cumplió 30 años, Ajá. pero a los 25 se hizo un pequeño informe casi al estilo mío, como me gusta, con algunos números. Al estilo Zapata. Al estilo planilla Excel. Planilla Excel. No me encantó ese término, planilla Excel. Bueno, ¿querés que veamos entonces este homenaje planilla Excel? Dale. A lo largo de 25 años de emisión consecutiva, Telemanías se convirtió en un clásico de la televisión cordobesa. Eso no es bueno ni es malo, eso es... Por temporada se inscriben para jugar en Telemanías 1.500 cursos secundarios de toda la provincia.
Participan anualmente alrededor de 210 localidades grandes y pequeñas de toda la provincia. La participación de los estudiantes es directa. No intervienen en ningún momento del proceso los padres, ni los docentes, ni los directivos de los colegios. 50.000 chicos se inscriben anualmente, conformando una base de datos que incluye fundamentalmente las carreras terciarias que van a seguir. En Telemanías se conoce la orientación vocacional de 50.000 estudiantes secundarios anuales, que a ningún ministro de Educación le interesó nunca. En Telemanías los juegos son exclusivamente de índole cultural. Se utiliza el sistema de opciones, que valora más el razonamiento que el conocimiento. Las preguntas las elabora personalmente el productor del programa, Jorge Zapata. La consigna es que los chicos no bajen del 65% de respuestas correctas para respetar la dignidad educativa de estudiantes y colegios. Lo decimos con propiedad y sin eufemismos. En Telemanías juegan juntos los colegios más caros y los más humildes de Córdoba. Tienen las mismas posibilidades de ganar, el colegio privado más caro y el IPEN más sencillo. En Telemanías no se educa ni se compite. Es tan solo un programa de juegos y entretenimientos basado en el razonamiento de los secundarios. En su historia se han formulado en Telemanías cerca de 100.000 preguntas de cultura general que incluyen la actualidad política. 80 colegios por año reciben el regalo de un crucero por el delta del Paraná. Ya viajaron con Telemanías alrededor de 40.000 jóvenes. ¡Wow! ¡Wow! Con ese Excel. Es una planilla Excel, te lo advertí. Realmente, pero hay una cosa que me llamó la atención. ¿Vos hiciste todas esas preguntas? Sí, todas. ¿Todas? De la primera a la última. Es una tarea. Hubo 2 tareas en Telemanías que nunca resigné en colaboradores. Uno, el contenido de las preguntas, porque ahí se dice algo importante, que pretendíamos que por lo menos el 65% de las respuestas que daban los chicos de los colegios fueran correctas. Entonces las preguntas tenían que ser, y fueron siempre muy estudiadas y meticulosas, de modo tal que con el sistema de opciones, ¿no es cierto?, se produjera un nivel de respuesta que anduviera alrededor del 65%. Más el razonamiento que decías, por ejemplo. Claro, entonces con el sistema de opciones, digamos, los chicos, más allá del conocimiento que podían tenerlo, ¿no es cierto?, les obligamos de alguna manera a que razonaran la pregunta. Y siempre debía contestar uno en nombre del curso, pero debatía todo el equipo y todo el curso. Y la segunda tarea que nunca resigné fue recibirlos yo personalmente a la entrada del programa, uno por uno. No me digas. No hubo un solo colegio que entrara al estudio que la primera persona con la cual se topaban era conmigo, y yo les daba las explicaciones del juego y las reglas generales y las normas de convivencia del programa, claro, ¿sí?, dentro del estudio. ¿Por qué? Porque para casi la totalidad de los chicos el participar de un evento en un programa de televisión era, digamos, una novedad. Entonces los chicos, perdón, claro, Mónica, sí, los chicos venían con algunas costumbres sociales, sabían cómo comportarse en la cancha, sabían cómo comportarse en el boliche, pero no sabían cómo comportarse en un programa de televisión. Y esto no es un tema menor, porque los chicos comportarse en la cancha saben que pueden insultar, que pueden faltar respeto, una serie de cosas que todos conocemos y que hemos naturalizado lamentablemente. Y en un boliche también, en un boliche saben que hay, por ejemplo, un patobica o un guardia. En Telemanías nunca hubo un guardia, nunca, jamás. Y yo me comprometí cuando hice el ciclo que el día que haga falta poner un guardia o un policía, no lo hacía más al programa. ¿Y qué es lo que le decís? ¿Cuáles son los 2 o 3 tips que le decís de cómo se tiene que comportar? Bueno, primero el respeto entre ellos, ¿no es cierto? Y segundo que, digamos, la resolución de los ganadores quedaba siempre al final, que es otro detalle importante de ese ciclo. Nunca permitíamos que se supiera ya la tendencia de quién iba a ganar mucho antes de que terminara el programa, de modo que ninguno de los chicos o los colegios perdiera la expectativa hasta el último minuto del programa. Bueno,
nos fue bien, los chicos respetaron, nunca jamás hubo un problema y pasaron decenas de miles. Claro, ¿no? Porque había que tenerlos todos juntos ahí en el... Imagínate, 32 cursos diferentes, de 20, a veces eran 32 ciudades diferentes, todos juntos, y uno al lado de otro. A mí lo que me llamó la atención de todo este Excel que mostraste es que, y recordé eso, ¿no? Que compartían lugar y espacio y que en igualdad de condiciones chicos de colegios muy caros con chicos de IPEM y hasta de barrios vulnerables, ¿no? No solo eso, sino que también en algunos casos, con diferencias de formación académica, ¿cierto? Pero de todos modos el sistema estaba armado de modo tal. Vamos a poner un ejemplo. Había un colegio con un gran nivel académico, que por ejemplo eran el Montserrat y el Manuel Belgrano, ¿no es cierto? Y otros colegios supuestamente con un menor nivel de formación académica, pero en el sistema de preguntas y respuestas que estaba armado el proyecto televisivo de Telemanías, contestaba uno en representación de todo. Entonces bastaba con que un colegio de zonas vulnerables, digamos, limitadas, tuviera un alumno bien preparado, ese alumno preparado le podía hacer ganar el viaje de estudio a su curso. O sea que ese sistema de preguntas, ahí radicaba la equidad, digamos, entre unos y otros. Absolutamente. Claro. Ahí estaba, a ver, es muy difícil cuando uno plantea un objetivo, bueno, acá tenemos que lograr que el 65% de los chicos contesten bien, porque además no solo estaba en juego el tema del regalo, del premio, que era el viaje de estudio totalmente gratuito, sino también en muchos casos había alguna resistencia de los colegios por el supuesto prestigio de cada colegio. Incluso hasta un colegio que no voy a dar el nombre, pero sí voy a dar el hecho porque me avergüenza. Y lo hice público en su momento, ¿no es cierto? Un colegio de los más caros de Córdoba que le prohibió a los chicos que fueran al programa con el argumento de que si ellos ganaban, estaban impidiendo que un colegio humilde que necesitaba el viaje lo pudiera ganar a ese premio. Lo cual implicaba una tremenda hipocresía, porque en realidad esa directora de ese colegio tenía el temor y el riesgo de que su colegio, el más caro de Córdoba, perdiera con el de Villa Libertador. Ay, qué momento. Sí, es verdad, bueno, es verdad. Y cuando les prohibió, los chicos de ese colegio caro quisieron ir lo mismo. Entonces me explicaron la situación, entonces yo le dije, ningún problema, ustedes vengan y jueguen, pero la directora no nos deja usar el nombre del colegio. Usen un nombre ficticio. No me digas. Entonces vinieron a jugar y, con la condición de que no iban a usar el nombre del colegio. Y en la puerta, cuando yo los recibo, como te comenté, les pregunté, ¿tienen el nombre del colegio? Bueno, sí, el nombre del colegio ficticio. Sí, tenemos 2 o 3 alternativas. Le digo, ¿les puedo sugerir una? ¿Y ustedes deciden? Sí, cómo no. Pónganle el nombre de la directora del colegio. Eso es muy de Zapata, ¿eh? Y jugaron ese día con el nombre de la directora del colegio que les había prohibido ir. Fíjate vos que a veces no son los alumnos ni son los jóvenes los que discriminan, en la experiencia mía de Telemanías, los padres y los docentes en muchos casos eran el problema, no la solución. ¿No sabés que hablas con mucha pasión de Telemanías? Sí, claro. Fue un programa icónico de la televisión cordobesa y argentina. Bueno, ahora, ¿qué me hiciste un día, Zapata? ¿Qué hiciste un día, por favor? Porque yo estoy... Que hacías carrera de cucarachas. No, sí, eso ya no era Excel, ¿eh? Eso es muy de Zapata, pero no era Excel, fíjate. Y a la voz de 1, 2, 3, ¡largamos! La carrera de cucarachas. Y viene por el carril número 1. Viene la ganadora, viene alimentada por la número 3. En el carril número 3, los chicos de Luis Robles. La CAC, ahí estamos. A más de 128 metros. Se quedó. Podés golpearla, ¿eh? Ahí vamos. En Robles. Hasta 5. La más adelantada gana. 1, 2. Viene adelantando. Y llegamos. El Robles. La cucaracha ganadora le entregamos el espectacular póster de Papa Roach. Yo quiero que primero, creo que lo
más icónico, el lagarto Guisardi relatando. No, no es Lagarto ¿No es Guisardi. Lagarto? Ah, No, perdón, disculpe, Ricardo me Barco pareció Muñoz. que Ricardo Barco Ay, Muñoz. pensé que era el lagarto, mira, se No, me no. confundieron las voces. Lagarto, cucaracha, Sí. no, era Ricardo Barco Muñoz. Mira vos, relatando pero- una carrera de cucarachas. Bueno, sí, fue real, existió, fabricamos, construimos la primer pista en el mundo, la primer pista en el mundo, en el planeta Tierra de carrera de cucaracha, la tuvimos en Canal 10 en Telemanía. Ahora, dame detalles, yo quiero detalles. Te voy a dar, por la favor. historia. Dale. Habíamos organizado, había un grupo de rock a nivel mundial, pero topísimo diríamos los chicos, que era Papa Roach, ¿no es cierto? Cucaracha. Entonces, bueno, estábamos haciendo la movida para traerlos a Telemanía de Estados Unidos. Y entonces nos dijeron, bueno, para hacer la promoción nos mandaron desde Estados Unidos una guitarra eléctrica del grupo de Papa Roach. Entonces habíamos recibido de regalo la guitarra de Papa Roach para que hiciéramos una promoción anticipando la venida de Papa Roach y regalásemos a algún ganador de algún concurso esa guitarra de Papa Roach. Entonces a mí se me ocurrió que el concurso podía ser una carrera de cucarachas, como era el nombre del grupo, y armamos la carrera de cucarachas. Y los chicos de los colegios tenían que venían con un frasquito. ¿Ellos traían las cucarachas? Ellos, claro, cada colegio tenía que traer sus cucarachas. Ay, ¿No es cierto? No, Le hacíamos no, toda no, una no. historia, se las habían preparado, cómo las tenían que alimentar, que tuvieran la dieta adecuada a las cucarachas para poder competir, qué sé yo. Pero además, en el extremo de la pista de cucaracha habíamos puesto el famoso veneno para las cucarachas, que es el que el olor las atrae a claro. las cucarachas. Entonces, ¿qué longitud tenía eso? Y eso tenía 3 metros. Ajá. Aproximadamente Más o 3 menos. metros. Entonces era la carrera y habíamos puesto la pista, todo con mini iluminaciones de LED, como se vio, todavía la tenemos a las pistas y todavía creo, si no me equivoco, que en ese estudio todavía ha quedado alguna cucaracha. No, ¿cómo que va a quedar cucaracha aquel entonces? Pero el Jorge otro día, Zapata, el usted me otro está día cargando a mí. apareció una y yo creo que era de esa época. No, me está cargando usted a mí. Así que cada uno traía Un la frasco cucaracha. con las cucarachas. Cada colegio traía un frasco Claro, con la su entrenaba. cucaracha. La entrenaba la yo cucaracha. no sé si la entrenaba, pero los chicos decían que la habían entrenado, que la preparaban. Había un chico que contó Le la ponía el dieta. nombre, me imagino. Sí, por supuesto. Ah, mira vos. Que normalmente eran nombres de profesores. Claro, viste, de los que menos querían, por ejemplo. Yo imagino el momento, no, sinceramente veo las imágenes, imagino el momento, realmente esas ideas únicamente a Jorge Zapata. No, eran Y sí. ideas que iban surgiendo sobre la marcha. No se me ocurrió la carrera de cucaracha, pero bueno, Y surgió sí. que Papa Roach, cucaracha. Y se te ocurrió la carrera de cucaracha. Nos regalaron la guitarra y te voy a decir el pecado también. Uy, Dios. ¿No es cierto? Dígalo. No la entregamos a la cucaracha, a la guitarra. Así que la tenemos colgada. Ah, ¿la tenés todavía? Sí, la tenemos colgada como decoración y como recuerdo de esa historia. Bueno, hoy mira, entre el Excel de Jorge Zapata y la cucaracha de Jorge Zapata, que aparentemente todavía hay alguna que está dando vueltas por allá por Audiovisión. Realmente me ha alegrado la noche y espero que a ustedes también. Gracias, Jorgito. No, ¿Eh? a vos, muchas gracias. Bueno, vamos al corte y enseguida volvemos con el tema que vamos a tratar.